Mabenya kumavetsera kuti kulinji Vataya lilongwe kulinji Kumzuzu mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Mwani akoti ya kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora lede siya odija Shirugu goshu yena panji Nanga ngani zonyadi sasuri jani Kumboro bagari kulinji Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji kuchokera kuno ku Wailesi Times. Zina langa ndi Elvis Owahowa amene mukutimvera komanso amene mukutionera pa Times 360 pa Facebook. Nkhani tili nayo tsiku lalero ndiyokhudza mmene zinthu zikuyendera mzipatala za mdziko muno kwa sabata zingapo tsopano kwakhala kuli nkhani zokhudza kusayendetsedwa bwino kwa ntchito mzipatala kuchokera ku nkhani zokhudza katangale komanso mmene ntchito zikumagwiririra in general. Pamapezeka kuti pamakhala nkhani zokondera komanso mwina kusapereka ulemu kwa odwala akabwera mzipatala kudzafuna thandizo. Ndiye nkhani imene tikukambirana lero ndi imeneyo. Alendo athu palaini patili ndi nduna ya zaumoyo amene ndithu ndi Amadalitso Waloyi, komanso tili ndi George Jobe amene amamenyera ufulu wa nkhani zaumoyo. Tikulandireni awiri inu mmawa uno ku programu imene ya kulinji. Tiyambe ndi Waloyi. Mwadzuka bwanji anduna? Tadzuka bwino kaine Elvis. Tadzuka mukweza kwa mawu ndikudzoti sikunache kweni komabe. A Jobe mwadzuka bwanji palainipa? Tadzuka bwino kaine. Tadzuka komanso tili ndi Innocent Mongolo mstudio muno amene athilepo ndemanga kuchokera kuno ku Times. Innocent tikulandireni mwadzuka bwanji maono? Tadzuka bwino kaine Elvis. Tadzuka. Tiyambe ndi anduna. Inudo munapita ku chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe kumene munapita ngati kukapanga investigation kapena munadzichita disguise, munazizembayitsa kuti muzionere nokha mmene zinthu zimayendera mzipatala zina za mdziko muno. Tafotokozerani Amalawi. Choyamba munachitiranji zimenezi, chinabwera mtima mwanu, chinabwera m'maganizo mwanu nchani komanso munapeza chani anduna? Ziko mwambiri Elvis. Innocent ndikhudzana nosomalivuka bwino. Ndizoona kuti ndinapita kubayira. Ndikhudzera panopa ndikumbeka. Amene bora Okay. Ndizoona kuti ndinapita kuchipatala cha Bwaira kuti ndikazionere ndekha mmene zimakhalira kumeneko. Inapangisa kwambiri kuti ndipite, anali malingaliro nenazo kuti inali International Women's Day, nkhani yonse inachokera pamenepa. Ndipo ngati munthu wina aliyense mdziko muno munachitika zinthu zambiri, kunali mapemphero, kunali anthu kukapanga zifundo zosiyana-siyana. Nane ndikakhala pansi ndikuona kuti kodi ndingachite chani ngati nduna ya zaumoyo, ndiye kuti maganizo anga kungopanga zinthu zoyipa. Koma mwina kuti tiziwe chenicheni chikuchitika, ndicho linga chokuti zomwe tingathe kupewa tithe kuzipewa bwinobwino. Ndinapita kumeneko, napita ngati wina aliyense munaonera, ndinali ndi anthu awiri omwe ndinapita nawo, ndicho linga chokuti mwina pena ndi pena tikathandizane. Ndiye nditafika kumeneko ndinalandiridwa bwino ndithu ndi wa security yemwe nditafika nandifunsa kuti nditafika ndinamuuza kuti ndikufuna ndikalembese matenda, ndi anati inuyo khalani apa, anandiwozerapo khala mkati mucha pa benchi. Khalani apa, ndiye ndikuona anthu akulembesa mumasana. Ndiye ndikadere pamene ndakhala pandinzere kuti ndilandire onseni andisandiza ndilembere akuti dikirani kaye chifukwa apapa pali anthu ambiri niyo ndeti muli kutali kwambiri. Ndikuti ande nditi wabwanji kuti kutaliko ndikhale patipo kwenikweni ndifuna ndikuona nthena andipanja mpaka mandiuza zokuti dikira ndimapereka manambala ndi inuyo ingodekhani kaye ndikupasani nambala.
kenaka napezeka kuti anabwera wandipasa nambala ija. Then zanga ujaso atafika pompo basa kuti neso ndikufuna chithandiza kuti takaimene apo kwainisa pambali pena pake. Basi fepoti sinaoneka kuti tili limodzi ine ndikhala pansi palaini baja pamene anandipasa nambala yanga 205. Basi anthu ena anali kuti ativusa panja makhala pakapinga mkati mujani mochepa kwambiri. Ndipo izizi zinali zitachitika anapezeka zokuti anapita munthu uja uja muimisa pakona uja akuti akulu ine ngati mukufuna kuti muthandizidwe tapita ni kuseli mukakumana ndi adokotala. So akuloza kuseli kwina osati makomo omwe tonse tikuthandizikira. Nde munthu uja anapita adi kumene kuja kwakumana ndi adokotala aja ndekuti anali chipinda chomwe timathandizikira koma anatuluka ndikupita mbali yakumene koko. Nde kumene kujako anafusa vuto ndichani akuti mutu ndiye mufunika kuti muyezedwe malongoto pamenepa ndiye mutithandiza bwanji. Zonse zimoti tinazo pa rekodi timapanga rekodi akuti mutithandiza bwanji nde mufuna ndikuthandizeni bwanji taniya inyoni nani lakasomafuna malongo ndinuyo ndiye basi ndiye mwina mulongosola mwachidule timbonena kuti kumene kudzako anyazo kuti ife kunotiti njira iyi ateromane mupite mukakashe mutenge muri pa 7,000. And munthu uja pakana nathandizidwa within 20 minutes. Ndekuti ine wapalaini ndikusunkha ndithu ndilaini ene palaini paja umachitika zinthu zingapo ndithu pena munthu alowerere timavuta ndithu pamodzi ndi anthu ikuti lowerere chifukwa chani. Lowerere pamene paja kumasa nachita chinthu chosako ndazimayi ena ngati panali mzimayi wina wakona mitete amaona kuti akuchedwa kwambiri kuti afike kusogolo. Koma tinadikirira limodzi tafika cha mmawani umu tikasuntha tinali kusogolo ndithu. Kenaka ndi pamene timalowa mkati muja kuti atithandize ndi mene munamvera pa ripoti muja kuti anatilowesa ndithu anthu 7 ndizoona ndithu. Ndikalowa mkati muja basi akulembera anthu onse anali kusogolo kwanga amati akuphwanya nthupi kuna anthu 5. Wina amati akumva kuphwanya nthupi mutu sukusiya chani amakhala auza zokuti ku malungo pano siti kuyeza ndetanga kulembera nyuma nkhwala ndi anthu aja nalemberedwabe mankhwala tonse ikafika sotaini chimodzi andifunsa vuto langa ndalongosolanso pamene paja panali zina ndi zina zolankhula zomwe zimachitika mkatimo koma ineyo kunali kuti ndipange experience zonse and this came from the point of care komanso ntchito ina iliyonse munthu ukamagwira umayinikira uziwe the first hand. Timapanga supervise timapanga monitoring zonse zija ndi part of ntchito kuti uziwe zokuti sudungamangokhala mu office ungoziwa kuti zinthu zikuyenda bwanji. Ngati mmene anapangira nkhani ya manambala ija titafika inetu inali kuti ndinayikonda chifukwa chokuti kunali anthu ambiri kungopanda kuti anatipasa manambala amene aja sibwezi zokuziwika bwinobwino kuti tiyende bwanji. So muli zinthu zina zabwino zambiri zomwe zochitika mzipatala mwathu komanso zomwe tingathe kukonza ngati zina zomwe tinaona ukukuzi ndizoti zikuyenekera kuti zikonzedwe. Chabwino tipite kwa George Jobe. Jobe nkhani ndi imeneyo mwaimva ena nkumanena kuti atola nkhani mbuyo amanachita kusoka fukufuku ngati imweyo ndipo anapeza pakamakayo kuti zimachitika kwambiri ndi zakatangale mzipatalamo ndalama makhala madobadoba security involved awalowa achitanso chimodzimodzi koma iwo atachita zimenezi chifukwa chokuti nayi tsiku lokumbukira azimayi pa dziko lonse. Funso nkumati kodi sitinafikepo ponena kuti tachita establish kuti mzipatala mwathu muli mavuto and we need to address mavutowo or do we need to continue my investigations? Awalowe Jobe. Choyamba tifuna ti wayamikire anthu nathu ife ngati Malawi Health Equity Network. Komanso tili ndi mabwalo angapo amene mabungu amene loima patoka amene so timalankhulira anthu ndaonapo ambiri ayamikira ndipo ndipereke kuyamikira umene kwa nduna afotokoza kuti
anapita ku chipatala chifukwa inali tsiku lokumbukira amayi koma chimene apangachi chatumiza uthenga waukulu kwambiri. Choyamba kwa Amalawi kuti anduna anatha kudzichepetsa ndi kukakhala pamalo ngati munthu wamba, ndi kuyenda mu njira imene anayendayo nkuona zimene anthu akuona, chimene monga amene akutsogolera unduna wa zaumoyo ndiye kuti kudzichepetsa kumeneko akhala ndi mwayi oona zimene anthu amaona, zimene mabungwe timalankhula, komanso aona zimene atolankhani analemba. Tikaona nkhani imene ikuoneka kuti nkhani yakatangale, komanso mwina anthu kusatsatira malamulo pa ntchito yawo ndi ntchito yayikulu kwambiri. Tikatengera chitsanzo china chimapereka anduna ndi zina zimene zimaoneka. Mwachitsanzo anthu akamakamba zakatangale mu zipatala, ife timanena kuti tisimati zikatangale wa madokotala kamene anamwino, koma anthu opezeka ku chipatala. Tikapeza kuti mwina gadi kapena wapa geti amene anakumana naye, amene yuyu sanapite ku skulu iliyonse ya chipatala, koma nayenso ali ndi gawo lake limene akupanga mwina lotumikira komanso kuchita nkhani zakatangale. Nthawi zina tamvapo anthu aja othandizira okolopa maudi atendanti amene ajawo nawonso amakhala otumikira kapena kuchita nkhani zakatangale kuti anthu ena athandizike msanga. Kusonyeza kuti njira iyi imene atsatira kupatula njira zina zonse zimene zilipo kuyesetsa mene boma likuyesetsa othana ndi katangale. Tinadzamva Musona, tinayamikirapo ife ngati Malawi Health Equity Network Musona imene president anakamba kwambiri zolimbana ndi katangale, komanso tinazoona executive order. Pasonyeza zilipo njira zina zothandizira kwambiri ndi njira ngati imene apanga anduna yoti anthu akuluakulu mboma nthawi zina atamanyamuka ndi kupita panzere. Anduna anakhala kuti mthupi mawo mukuvuta kuti akudwala, akanatha kuyimbira mkulu oyang'anira za umoyo mu Lilongwe, akanatha kupathanizidwa mu ofesi mwawo kapena kuti, komano tikukamba zoti ngakhale atati nthawi zina adwala kumene kunyamuka kupita ku chipatala, maofesi osiyanasiyana akafuna kuthandizidwa azipita kukakhala panzere. Munthu ogwira ntchito uja akamakhala kuti sali otsimikizika mu mtima, muchingerezi ngati sali sure kuti panthu amene ndikuwathandiza ena ndi amene akutiyang'anira mwina zitochitika chomwecho, ndikuti atingothandiza munthu wina aliyense bwinobwino mwadongosolo. China chimene apapa chili ngati chodandaulitsa ndi chakuti amene anakathandizidwa mu 20 minutes kupita ku seli dokotala ndikumanena kuti mutuona motani. Izizi amachita executive order number 1 itatuluka kale. Kusonyeza kuti paliso anthu ena amene ifeyo titayamikira executive order ija kuti ithandiza makamaka anthu osauka, koma pali anthu ena ake amene basi ntchito yawo ndiyofuna kuononga. Anthu amene wawo akaononga monga alankhulira anduna, zimadzabwera pajama kuti nsomba ikaola imakanyozetsa nsomba zina zimene zili bwinobwino mu dengu. Kuti tikapita kuchipatala kuli anthu ambiri amene akugwira ntchito yabwino kwambiri kuchezera usiku kuthandiza anthu, koma anthu amene amakhala ndi vuto akapanga izizi amayipitsa dzina la chipatala, amayipitsa anzawo. Pomalizira kwa nthawi inoyo timalizire monena kuti ifeyo ngati amene timayimira uzaumoyo ndife osangalala kwambiri kuti musabata izizi dziko la Malawi laonetsa chidwi kwambiri pa nkhani ya zaumoyo, zimene tili ndi chikhulupiriro kuti Amalawi ndi osangalala kwambiri. Taona anduna zimene apanga, tinaona anduna anapereka nambala, anthu mofuna oyimba modzipa nambala iyi. Tinaona executive order yochokera kwa president, yabwera executive order yachiwiri yochokera kwa president. Zonse tikaziona zomapita ku zaumoyo, zimene tili ndi chikhulupiriro kuti ntchito izizi enanso akathandizira unduna za moyo, maofesi azo moyo, ma DHO akathandizira. Ma DHO maofesi amakhala ndi district health management team amene aja amasinthana, ena kuchoka boma lawo pita boma lina ukakhala m'mizere, ena kumapita zipatala zing'ono. Tindikho kuti
anthu apindula kwambiri muzipatala mama anthu amene olosauka amene akapita mmawa 8 o'clock chomwecho 9 o'clock mpaka 1 o'clock ena mwina amakauza simukabwere mawa kumachokera kutali transport ngati alipa amakanga kukhala ku nyumba mapeto akati kumamwalira anthu oterewa apindula chomwambiri ndiyapi motero tipite kwa innocent nkhani ndi imene zikuoneka kuti zinthu zikupitirirabe pakuonekabe kuti alowetsapo ma tactics ena yayi musatumize pa foni mukakashi mutipatse makumi amene afotokozera anduna awaloyi komanso tikuona kuti in general service delivery mwakangati kuvutavuta mzipatalamo iwe uli convinced ndi ma steps amene akuluakulu boma kwakutenga pofuna kuchita address ma issues ngati awo tiyafunsa awaloya kuti madokotala amene anapeza kuchita zimene zachita nawo motani komanso anthu ena amene amaonekera kusokoneza mchipatalamo but to you ngati citizen komanso ngati munthu amene umapita kuzipatala zimene zinawe kwathandizidwa ukuona bwanji ma steps amene akutengedwa tungomva kuti atinapita tinakapakaza kuti koma are there really solutions inde manapekedwa order da president zovala ma uniform muzikita izo koma tikuona mayankho okhazikika mwina ndinene kuti kungonena kuti a definite answer kuti mayankho akuoneka I think pakhala povuta kuti tinene kuti mayankho akuoneka however ndinene kuti zili bwino chifana kuti anthu they are talking about it ma steps ena akutengedwa ama executive orders wo komanso mwina step imene anatenga anduna ena kuti of course samadziwa kuti apanga uncover zinthu ngati zimenezo amapita ngati za kumbukira tsiku la amayi komano aonako kuti zimenezo zinali motero ine ndikuona ngati kuti izizi ziyathandizire kapena zipereke chithunzithunzi chabwino cha mmene angagwirire ntchito yawo ku nduna ayamikira kuti achabwino kuti patsa nambala zinthu chabwino kuti mwina pakhala order komano one tiyang'ane kuyambira ku gate kuti kodi ku gate aku gate wakoleka kuti nawo sakupanga kuna ivi ndi anthu ankatiwa if I'm not wrong zipatala zambiri pakadali pano zikupanga outsource anthu amene amagwira ntchito mmageti ngati security mwina pamenepo pakhale poyambira kuti kodi popanga outsource akumayang'anira zotani anthu amene wakumakhala otani ajobe afotokoza kuti muone anthu awawa si achipatala anthu awawa ndongogwira ntchito zothandizira pa chipatala paja so anthu ogwira ntchito zothandizira pa chipatala akuonekanso kuti akuthandizira nkhaniso yakatangale pamenepo paonedwe kuti kodi pamenepo anthu amene watipanga nawo bwanji chinthu china nchonena kuti munthu wina wadusa kuseli wakakumana ndi dokotala mpaka wamuuza kuti ayi musatumize atomane mukapange cash out mutipatse cash nkhani ndiona kuti akuopa trace kuti okay akalandira atomane munthu akhoza kunena kuti nampatsa atomane ndramandisi mwina aganizepo zoyika mwina makamera muzipinda zimene madokotala komano mwina nkhani ya privacy kuti mwina anthu ena amafunika abaye amavula aone atani komano ndi zinthu zona kuti tikhale tiganizire kuti kodi zimene zizitikhoza kupanga bwanji so ukandifunsa kuti tinene kuti pali china chake chimene chikuchitika ndinena kuti chilipo chimene chikuchitika kupanga expose zinthu izizi kuti thandize kupeza ma solution chimene mwina ndingapemphe nchonena kuti anduna komanso kuunduna aona zinthu ngati zimene zizi asazikhalire pali executive order anthu akupitirizabe kupanga zimene zozo kuseweza kuti ndekuti be pakufunika kuonjezera kutsina abe kucha kutsina pang'ono kukhale kuti kwabwera pena pake chinthu china nchonena kuti kodi nchifukwa chani zikutengera anduna kuti apange uncover zinthu ngati izizi pachipatala paliponse pamakhala anthu oyang'anira kodi anthu oyang'anira zipatalazi amagwira ntchito yawo motani okay apart from dokotalayo koma pachipatala pamakhala oyang'anira ngati head wa pamenepopo akumagwira ntchito zawo motani kodi anthu amene wawo amapanga mwina amene apangira anthu namu kuti tsiku lina basi akhoza ngopanga asaini munthu kuti takhala pansi tione kuti zimakhala motani kapena nawo azisandutsa ngati it's a norm it's a culture yonena kuti it's accepted so ndi zinthu zonena kuti zitipatse chithunzithunzi cha situation komanso zitithandizire kuti pa zimene zapezekasi atulankhani jana apanga kafukufuku wawo anapeza nthawi ina amati aya atulankhani mwina kafukufuku wawo anali ochita kutchera kutani apapanga ndi anduna apezanso zinthu ngati zimene zozo I think it's time yonena kuti tisatengeso nthawi mene tapezera panopa miyezi iwiri imeneyi zinthu zizapezeka kuunduna anduna akhale pansi apange ziganizo zona kuti tione nokusintha kucha kukuchitika makafukufuku achitika okwanira pano tiyambe kuona action anduna
tikambirani nkhani ya kagwiridwe ka ntchito zipatalamo ogwira ntchito versus madotolo ogwira ntchito ngati madotolo versus ma patients doctor nurse to patient ratio pressure imene amakhala nayo ndalama zimene amalandira ngati kuboma mmalemba ntchito anthu kugwira ntchito mmalemba kugwira ntchito za umoyo angati kampa chaka kampa zaka mzipatalamo zikuyenda bwanji and zimenezozo is it enough to justify khalidwe ngati limeneli awalowe zikomo chambirira ndinene kuti pali zinthu zitizooneka awiri olo pangapo pali nkhani ya integrity ya munthu or integrity of the institution yomweno zili zipatala and then pali nkhani ya magwiridwe a ntchito monga mene nanenera kale kuti kungopita kumene kuja kukakhala ndi first hand experience sizikutanthauza kuti cholinga chake ndi kungoona zolakwika zokha kapena kuti sitikuziwa zinthu zitikuziwa chifukwa ife ndi madokotala kaya manesi onse ogwira ntchito timakhala kale kuti tili ndi mamitingi athu omwe timapanga takhala tikukumanapo nawo kumva ndi kuona kuti kodi tingachite chani kuti tipite pasogolo koma ngati supervisor umayimikirabe kuti ukhale ndi chithunzithunzi kuti zinthuzo zili bwanji chifukwa tikakhala pa tebulo ndikumapanga ma decisions tithapanga ma decisions kuti iyi yapalaini anthu abakhala kaye chonchi koma mwina tithamangise kaye solution iyi koma zonse tizione kuti kodi Malawi athandizike bwino atani kunkhani ya ogwira ntchito ndizoona ndipo tikuziwa ndipo ngati unduna tikuchitapo kanthu kunena kuti mapatients akuchuluka ngakhale ine nali 205 amalongosolaso kuti sono anthu ena omwe amabwera mbuyo mwanga amanyinyirika akuti popeza zimafika paka 600 chakuti masiku ena zomwe zikusonyeza zokuti kuti ogwira ntchito akuchepa ndizoona ende mwina mwamva kale mumene budget amapanga present anduna azachuma kunena kuti pali ma sectors ena ngakhale pali freeze ya ma recruitment koma pali ma sectors ena ofunikira omwe apasidwa weva kuti atakupanga recruit and imodzi mwa sector imene yoyo ndi sector yathu ya health ifeyo tinatempha weva yokuboma ndipo tinapasidwa weva mokuti posachedwa apa tikhala tikupanga recruit ma doctors onse omwe panga graduate akamakati ambira ndi figa ya 50 kumapita kusogoloku kumakweza so zomwe tinachitazi ndizokuti zitithandizire mukachitidwe kathu ka zinthu ndinenenso kuti sitikuyang'ana madoctors wokha koma makada ena onse pasipa muyamba kuona kuti makabhajeti ikangodusa kumasoti ndi anzathu omwe tikugwira nawo ntchito ngati za America First zija ma recruitment akhala akuchitika ndithu kupanga strengthen system yathu ifeyo zomwe tikuchita timasogozedwa ndi health sector strategic plan 3 yomwe ikukamba za quality service human resource yokwanira bwino tiliso ndi anzathu otithandizira omwe atithandize kupanga training omwe alipo kale kuti ukadaulo wawonso ukhale wopita pasogolo so in terms of my recruitment sindiwo kuti achitika komanso anthu ma training ndikambeponso kuti tikhalanso ndi ma specialist omwe akhale akupangidwa training ku maiko ena tikutanthauzano akadaulo zosiyana mbali zosiyana chifukwa plan yathu so ngati boma ndikuti ma district hospital muja mukhalenso ma specialist tinaonako nkhani yakuchuluka kwa anthu ngati mene napitira kubwayira kuchuluka kumene kujako sokuti tingoona kuti bwayira izaze ndi madokotala kapena bwayira tiwonjezera anthu ambirimbiri ogwira ntchito tikuyang'ana zinthu zimwe strategic choyambirira tikufuna tipange decongest bwayira ija not just bwayira I'm just using it as an example koma ngati central hospital tadandaulapo even ku KCH kuti kumazaza tikapita ku Queens kumazaza kwambiri panopa ngati plan yathu ngati boma unduna wathu ndokuti tipange strengthen ma community hospitals omwe akuzungulira zipatala zikulu ngati zimenezi tinakamba kuti tili ku Queens kuti we are thinking of it's already in plans not thinking
kunena kuti zipatala ngati Ndilande tizikuze ngakhale ma community hospitals oti they are able to handle my admissions, and munthu ngati mutu ukupweteka usathamangire ku Queens koma uthe kupita ku Ndilande kuja ndi ukathandizika. Chimodzimodzinso kuno zipatala ngati area 18, zipatala ngati 25, kuli zipatala zina zomwe tikuthandizidwanso ndi mabungwe ena ngati Nathenje, kuti kumeneko nkhani za maternity zizikhala zoti zikuthekaso kumenekoko paka ma operations akuchitika kumenekoko, zomwe zithandize kuti kubwayira kuja kusamazaze kwambiri, ku Kamuzu Central kusamazaze kwambiri. Tikapanga choncho plus ma recruitment omwe tikufuna kupangaji tikuona kuti zikhala zinthu zothandiza kwambiri. So Amalawi akhoza kuona ngati kuti ayikoti muzingopanga kafukufuku mpaka naliti, uyu si kafukufuku woti tikungopanga kuti tiziwe, uyu ndi monitoring, uyu ndi kunena kuti kodi chilicheni chomwe tingapitirize kuchita ndi chani. Zinthu zambiri muziona ndithu posachedwa apa ngati ndanenera maka budget kapanga pasi bwinobwino, komanso ndi anzathu tikumanena kale ma plans kunena kuti alipo ndipo ndiwokwanira, ndipo ndi apase chembekezo Amalawi kuti aonanso kuti action ilipo. Chabwino ndiye pali nkhaniso ya malipiro kuti anthu amenewa apatsa malipiro ochepa kubomapo. Anzanu m'mayiko ena amachita motivate farmers kuti ntchito yawoyi ndi ntchito yayikulu, amagwira ntchito yayikulu kwambiri, mwina chifukwa kumana ndalama 10,000 kuseriko. Madokotala kumayi kuno ndi manesi amapatsa ndalama zingati kuboma? Madokotala ndi manesi ndizoona asichilingokamba ngati kuti anthu ambiri ogwira ntchito zaboma atibwereseraponso makalata ndithu kunena zokuti ayi malipiro sali bwino, ndi nkhani yokuti ngati boma komanso anduna athu a finance akuziziwa bwino ndipo madongosolo akukonzedwa. Ndiyo chifukwa chokuti pakadali panova sitinamalize kukamba nkhani ya mabajeti ndi zinzake zindivuta kuti ndilongosole bwinobwino mene zingakhalire, koma ndizokuti nkhani imodzi yoti tikukhala pasi ndikuyiwunikira kuti kodi tingatani ndilongosoleponso kunena kuti tikamayang'ana malipiro paliso ndalama tina ndi tina tomwe ndipereke example ngati ya lokamu yomwe ndi ogwira ntchito amapasida pa nthawi mwapita kukagwira ntchito kupanga kuyimira mamwa ena omwe kaya kulibe kuonjezera capacity. Zimapezeka zokuti chifukwa chokuti maletsi athu ngati mboma ndi ochepa kwambiri, ngati pakadali pano imakhala 4,200 4.2 yomwe ili ochepa, ndi maistasi zimwene makhala 3.8 ndi ochepa kwambiri. Anthu amata opezeka zokuti apita ukapanga malokamu muzipatala za private, ndizija zokupangisaso kuti anthu mwina apezeke zokuti ndi ochepa nthawi zina. Ndiye zinthu ngati zimene zitikuziwunikiraso ndipo panopa boma lapangachiganizo chokweza lokamu zomwe zikutanthauza kuti anthu omwe amanyamuka ndithu kupita kukagwira kuzipatala za private ulibo ndikapange ndikaganyu ndikathandizire kumeneko mazulo uda panopa tiziaona kuti akubweranso kuzipatala kwa boma komweko kuti athandize anthu ogwira ntchito. Ndesigayagasa pomwe tikweze tifike tinenapo panopa zikakhala kuti zonse zapangidwa gazeti bwinobwino ndiye koma tapangaso revise figure imeneyi. So tikuyesesa kuona apa ndi apa kuti tingapange bwanji kuti zinthu zipange improve. Chabwino awalawo tibwereso kwa inu ndi mafunso ena chapoza chedwa apa tipitike kwatu ankhani athu kulilongo komanso kukasungu Mese Matonga ali palaini ipa tipepese fachola kuitsa dzina ali palaini ipa kumasule ndi Nelson Gonjani kuchokera ku Mzuzu. Mese mwadzuka bwanji, mutikhululukira eti? Tadzuka. Muli patipati mulilongwemu, tipatseni maganizo a Malawi kumeneko. Abatu ndi amene nalake Bueno, ayandika kuno kuli pero tumo program nkhani kudza zimene zinachitika pamene moyo ina paira ndipo kumene wapeza ogwira ntchito amaupiriza anthu ama kuti ndi chomwe cha
ngati Malawi mmodzi mukuganiza kuti apangishani pa Okay, choyambirira kuti azionera okha mmene aboma mwachisanzo ndine last week wale kuti asathandizidwe ndoyembekesera koma atapita umene wali pakaima kupezeka anthu ena akugwira ntchito zala maumunthu amabwera ndi anthu awo wauza azawo kuti athandizeni kayawa awo abatira kaya so unakubwera kuchipatala izizi zibereke chisanzo kwa zipata kuti ndi Malawi ina amene pamene wapita kuchipatala ina atekera kuti apita kuchipatala yapo pambiri ndochepekera so anduna akuyenera kuti akulamulo kuti anthu akupatala achipatala komanso chipatala makondana ndithu apapa ndimakanikatere kukudula chifukwa cha lainiyo kuti sili bwino network ndiye mwina angwesa kuyimbiranso kachiwiri kuti mwina lainiyo ikhale kuti ilikire bwinobwino. Elvis. Yes, Messi. Yeah. Timva. Ukuveka koma modukaduka ndithu. Okay, munanga zimene anayankhula. Hayi ndithu kumveka modukaduka ndiye tingomupempha technician wathu kuti ayese muyese kulumikizananso kachiwiri tiyese kupita kwa Nelson Gonjani kaye. Nelson Gonjani ukundimva kuchokera ukasungu. Ofisi ndipelekere kuone kwabula mfungulo ndikumasowa kwambiri chabwino. Tayesa kulankhula ndi Malawi timve maganizo awo pa nkhani zimene zikuchitika mzipatala zaboma za dziko muno. chodizoona ndili ndi Malawi muzaba amene azikhola muzina lake komusowaetamageni kwambiri nkhani zimene zambirira mtonkhulula kuzilime dzina lanu ine zina anga ndine Saidi Mayani kusokera pano pakasengu boma mwayivunkani andika napita kuchipatala cha Bwaira mzinda walimu ndipo apepa zina zine patient yakumpano analesa kuti asapezeke anthu ogera chito mboma lapa kuchipatala akulapira ndalama kulekera kwa odwala lino kuona kuti pachitikeji kuti nina zimene apeza ndinazo zipseretu kocheratu ine ndikuona ngati kuti zimene zizi kuti zipseretu tafunikira kuti mwake Amalawi kutikirana mambo kwambiri tikalekera andona okha koma kwa Malawi mwake atengepo gawo kuonesisa kuti zipise zimene zinoke zisamachitike pakana kuveka njira yonena kuti mwina akamapezeka anthu ampangatife kuti tikaona mwina mwake tizipinza kuti kuthengawo tizitha kuwapereka kunena kuti apa kuti pakuti ndaona kuti chitepazi chipata chakuti ndaona kuti ine ndili ndikuti kuti zitatu zatero tikhoza kuthandizidwa kwambiri koma kuti tikadalira anduna okha ndeno ogwira ntchito mwina mwake ngati zimene zili kuti dalira amene kuti ayedese ndikuphira kuti sizingatheke twachita anthu anthu ochepa koma titachitikirani maji azikhoza kukati zotheka kwambiri ayi tathokoza kwambiri zitayani mukulu Elvis mmene mutime ndayezera ndi mmodzi wa Malawi zino kuti simbo kufuna kuweza maganizo anu ndikuchezereni chikujani cha education problem no Hello. Messi ya pamene pobola. Ndikumveka ne? Yeah, pamene pobola yes. Kabwino. Pitiriza ndithu. Okay, ndili nali ndi amachado amalongosola naonso experience yawo amachado mwina pamene munayankhula koyamba maduka tangolongosola nezijati mankhana poyamba zi. Ine ndimati choyambirira atathokoza antuna kuti azona okha zinthu zimene zikuchitika muzipatala zaboma mapereka chisanzo kuti chisanzo ndineyo last week kazi wanga anapita kuchipatala kubwaira komweko atatumiza from Kawale kuti akangompanga check up chifando odwala mano atafika pa line napezeka kuti ogwira ntchito chipatala momucha amabwera ndi anthu awo pauza kuti atathandizeni kayawa pamene nkazi uja kumuyika pa hodoni saka nabwera ku surround 3 koma anapita mama so anduna amene apita mchipatalamu
amini ngati zipatala zaboma akuyenera alirepo kanthu ndithu chifukwa zipatala zaboma muli mavuto ambiri. Mwachisanzo ngati muna malo oti munthu wapita kuchipatala amadziwa chipatala samapita ndi mavuto ake, malo oti muna munthu umasuke uyankhule chimene muna chikuvuta anthu ambiri zimawavuta, so akuyenera kuchitapo kanthu ndithu. Tathokoza zikomo kwambiri. Elvis, mwamva maganizo a Machado? Ayi, amene wamveka loud and clear. Tithokoze message chifukwa chogwira ntchito imene mmawa uno. Tsiku labwino. Inonso tsiku labwino. TS kupitanso kwa TS monjeza kanthawi kena kano, koma tibwerere kwa alendo athu. Tipite kwa George Jobe. Jobe mukadalibe pa line pafunika tuma solutions pa nkhanizi chifukwa zikupitirira kuchitika. Mwamva awaloya kambapo za kuti boma lofuna kuchika mfundo zokhwima zofuna kuonetsetsa kuti yayi malipiro akwere, komanso kuti alembe ogwira ntchito ena akapempha ndithu kaweva kuboma kuti yayi tilembeko ntchito mzipatalamu ndi nkhani za masalale. Koma funso komali kodi zimenezi zokwanira kuti munthu uzilandira ziphuphu mzipatalamu? Jobe. Tithokoze kwambiri nkhani ya kuti palembedwaso ntchito anthu onjezera, komanso nkhani ya masalale yakambidwa. Izi ndizoona, ndizofunikira kwambiri. Komanso tinene kuti mwina kwa zimenezi zitopereka uthenga ngati kuti onse amene amalandira salale yofanana, ngati pali mmodzi apanga ziphuphu, ngati mmodzi sagwira ntchito yake bwino, onse asalale imeneyo amapanga chimodzimodzi. Kusonyeza kuti salale ili yapo, koma nkhani ya integrity ijana kamba anduna ya munthu kungokhala nono ndi khalidwe labwino ndiyofunikira kwambiri. Ndiye popita mwina chitsogolonso ngati zina zofunika boma organizira osati kuchipatala kokha, tokhaso magawo osiyanasiyana. Tidziwe kuti katangale amene amachitika madera ena ngakhale sikuchipatala ndi nkhaniso za umoyo, chifukwa anthu akakhala ndi nkhawa ndikufuna thandizidwe chakuti ndikuchedwa amakhala ndi matenda ankhawa. Tani yake tinaphunzira pena pake kuti nsanamira za katangale kuti achitike kapena kuba kuti kuchitike zilipo zitatu. Choyamba chimakhala kuti wina akamona kuti pali mwayi, chinthu china chikupezeka tuchipeze mosavuta. Ababa mwayi umene kumaoneka muzipatala mwathu ndikutalika kwa mizere yankho odwala, ndi munthu amatolengerapo mwayi chifukwa enanso odwala amayambitsanso nthawi zina okha kufuna kupereka ndalama kuti afulumire. Chinthu chachitatu chimakhala pressure, kuti munthuyo wapanikizika. Mwina ndifake pamabwera zitsanzo izizi za malipiro za chani zimene tunena kuti muchikhalidwe munthu anene otsata malamulo a ntchito yake, koma pressure pa munthu wina wake imampangitsa wina kuganiza kuti mwina ndipange zolakwika zimene sizololedwa. Chachitatu, nsanamira chachitatu imakhala imene amati rationalization, justification, maganizo one kuti aliyense akuchita. Mwachitsanzo anthu amene apezeka apapa ngati gadi amene amalandira ndalama, ifeyo ngati Malawi Health Equity Network sikuyembekeza kuti gadi amene apitiza kukhala pamene popo, chifukwa akapitiza kugwira ntchito pamene popo magadi anzake anena kuti ngati uyuyo anabwera anduna ndikumupeza kupanga izi koma agwirabe ntchito, ndiye kuti izizi tikhoza kumapanga. Chimodzimodzi dokotala amene anakalandira ndalama kuseri tuyembekeza kuti alandirapo chilango. Komanso pamene anduna anena kuti kupita ku ndi monitoring imakaona zabwino ndi zina zimene zili zofunika kukonza. Kutanthauza kuti mujatinanena kuti izi zitamachitika kuti kakhalanso kuona anthu ena kuapanga pa promotion kwakweza ntchito. Anthu ena akamberembere ngati awawa mapromotion amene amachitika umakangolemba kuti tiyeni tikalembe mayeso otelewa ndi amene amakalembanso bwino kumakakhoza. Mwinenso ngakhale mafunso a promotion amapezanso munjira yakamberembere ngati iyi. Koma ma directors unduna kuja ma DHO ma DGN amamangena na mwino ndani ata malowa zipata kupita ku maternity kuja ndikagona kumene kumaona kuti kuchitika chani ngati mwe kuli kubwera kuti athu amasankhapo mati uiti mukweze udindo uiti mukweze chifukwa cha zimene munthu ali. Ndiyeno tikayang'ana kumbali ya mapillars atatu ndakamba aja, china chimene tingapemphe boma kuti liganizire kupatuka zimene tamva nkhani yabwino yokweza zipatala zino khala community hospitals ndi kumanga tizipatala tina ting'ono
lamulo la boma panopo limanena kuti mukasende 5 km asanafike kuchipatala ndifake pamakhala kumamangidwa chipatala koma paliso zoyang'ana population kuchuluka kwa anthu tikang'ana masites mwathu mwelili Lilongwe Titobira Blantyre Mzuzu tikapeza kuti matownship ambiri akufuna zipatala zawo matownship ena so afunika zipatala ziwiri mwina zitatu ngati Ndilande imene akambidwa tikapeza kuti chipatala cha Ndilande mwina ndichochepa kutengera kuchuluka kwa anthu aku Ndilande mwina tikapeza kuti kumajiga kufunika chipatala mwina kwa Safalawo kufunika chipatala china tikapita mulongo muno ku area 36 atokhala afunika chipatala chawo tikapita ku Chilinde kupati kwati kuli chipatala Kawale mwina afunika chipatala chipatala china ting'ono timene tingathandizire kuchepetsa mwayi umene anthu ogwira ntchito chipatala kapena ena othandizira mu chipatala amauona kuti anthu akuvutika ndi njala chete ndi ndalama ndi kuonjezera zimene zingakhale bwino nkhani ina imene mwina ingakhale Ajobe tize ndi tipileke kwa mtolankhani wathu kuzomba mwachangu tikupatseni mpata kuti mpereke ndemanga zanu zotsiriza nonse alendo athu atatu tiyese monjeza wadzuka bwanji. Hello tiyese kundimva? Hello? Yes tiyese kundimva? Ndadzuka bwino tuka bwana kwaho. Tadzuka chitani mwachangu bambo nthawi yatithera chesani nda Malawi kena kuti umbe mkota program ya lero yakulinji. Chabwino. Ndiye mwina nkhani takhala tikuimva kale mwina tichita kulibwereza solo mwina inu mukuona kuti anduna achite chani pamene anapeza kupatala chabwayo komanso poyamba muzitwa kaidzina komanso kumene ti ine tinanga ndi Geoffrey Mawe Atama ndipo ndimakhala ku Chinamwali chapite paunda pa nkhani ya imene taimva imene anduna anapita kupatala chabwayo nkhani yomvetsa chisoni nkhani ya corruption komano ndimafuna ndinene kuti nkhani zimene zikutibudisa Malawi muno za corruption makamaka ma centers amene timakamba public services itani ndi ithane nazo. Choyamba ndimafuna ndinene kuti anduna pamene apita kumene kuti amaziwa kuti tikapeza kuoneka tile nawo munthu amene choyambirira ine ndikuona kuti alandire chilango mokhuzana ndi malamulo kodi amati chani musakapezeka kuti is involved in corruption komanso akakhala kuti nkhuto limene iyeyo wathandizidwa mwenera ndi malamulo ziziwike public ziziwike kwa anthu ogwira ntchito boma kapena muzipatala kuti munthu uja zinathera uko osati zibisike chifukwa zimenezi ngati anthu sachita nawo dilo ngati boma sichita nawo dilo machitira zimene wakuonekera anthu amakutirizabe machita ntchito umenewo ina ndikunena pano kuti papa kuli mbale wanga anko wanga amene agulidwa 4 days ago alamulidwaso apezedwa ndi madokotala kuti apereke 45,000 kuti atenge masamples apange operation izo zomvetsa chisoni kwambiri munthu achite raise anthu ndalama kusonkhanitsonkha ndalama yomwe kuti apereke ndalama ngati for operation in a public hospital osati kukolipira kuti ayi kuzowa kucheza hospital kuja kuli mbali ina ya private quality koma sikumene ndikwa makomonal koma kupemphera ndalama yotero section. However ndikuona ngati kuchitiro mene ukukulaso kwambiri chifukwa cha masalaries anthu ogwira ntchito mboma kodi anthu aja bwanji ayenda bwanji kupita kuchita ifake mwina anthu ena kumakakamizika kuti koma mmene zavutira mukolo kuli lamulo lotere koma mmene zili mbola ine libesta kupite ndi blade manje lero ndi pa 15 kodi mawa ndibwera bwanji kuti ndichoka bwanji nyumba ndithu hoa ndi mmene afotokozera pamenewa mwina muli nawo kuswa kuti dzana ali nawonso akumana naye experience imeneyo kuzomba central hospital komwe akakamizidwa kuti alipire ndalama kana 45,000. Hayi nkhani yawo yamveka bwino anduna alipompa tithokoze tiyese chifukwa cholankhula ndi bambo kuzomba uko. Tathokozaso zikomo kwambiri. Yayi anduna tiyambe kutsiriza ndi ino programu iyi kuti mukagwire ntchito zina za boma nkhani ndi zimenezo anthu afuna ma solution madokotala kapena kugwira ntchito mzipatala kani magadi amene mukuwapeza kuchita zimenezi muchita nawo chani anduna? Ndilira ndimene kuti
ndinayankhulapo ndingofuna nditsindikize kunena kuti nkhani ya corruption si nkhani yonena zokuti tiyikire kuipasa zifukwa zambirimbiri pata kukhala ma-drivers koma it's unacceptable kupanga corruption and boma laika ndondomeko komanso makamaka nambala ya 332 yokuti aliyense amene akukumana ndi zinthu ngati zimenezi aziyimba and tipanga reinforce ma hospital management aonesesa kuti nambala imeneyi ikhale pena paliponse monga mene imakhalira nambala ya hospital ombudsman kuti zipangidwe ripoti komanso tithe kuchitapo kanthu nkhalidwe umenewu ndi wokuti uthe. Chachiwiri ndikufuna ndithokoze a president ya dziko lino a Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa it shows kuti zikuwakhuza zinthu zomwe zikuchitikira Malawi. Tisaiwale kuti majority ya Malawi imapeza kuvutikira kusiyana ndi anthu ochepa omwe amapeza bwinobwino. Ambiri amapeza movutikira. Tisati tiganizire kuti kodi anthu amaservice akulandira motani olo ali abale athu kuti umveza kuti wavutika koma kuyenekera kuti atuluse ndalama kuti apeze service ya ulele. Utakumva chisoni kuposa kuganizira kuti kodi ndingati kuposa zomwe zikhalidwe ukuchitikawo. So tikuyenekera kuchitapo kanthu ndithu kuti Amalawi asakhale ophinjika chifukwa cha nkhani ya corruption. Nda president sanasiyire pompo paka kutulutsa executive order kuganizira Malawi kokha. Ndiyeno ndimafuna ndikambeko monga ndikukamba komaliza kuti ife ngati unduna ndanena kale kuti tikuchitapo kanthu ndipo tipitiriza. Ndiwo mastepe onse ndatchula panopa akamachitika step by step tikhala tikupanga inform a Malawi kuti zomwe tinakambirana zija panopa tayambapo tikupanga zakuti ndi zomwe zichitiki. Ku nkhani ya za kuti tichitapo chani pa zinthu zonse chifukwa topic isi kuti tunguyang'ana corruption yokha takamba kale kuli za group consultation kuli zobweza anthu kuti asayezedwe chifukwa chokuti nthawi yatha paka mapatient kubwerera pali zinthu zingapo and zinthuzi masolution yake tikuyang'ana ma different levels. Choyambirira takambako kuti kodi awoyang'anira zipatala ngati ma hospital management committees akuyenekera kupanga reinforce zinthu zina pa level yawo kuti zisatengere munthu abwere ndi supervision kuchokera ku ministry. Koma zinthu ngati ogwira ntchito timaona ma instance ena ogwira ntchito omwe akulembera ma patient mwina si munthu otali very qualified kuchita zimene zozo. Tikuonapo corruption kupanga involve anthu ngati a security onena kuti they are not regulated. Amene ujakapanga corrupt kweteka Malawi wina amene akhale reliable ndi ndani. Ndiye pa hospital management level aliyense akuyenekera ndi ntchito kuti tionesese kuti zinthu zikuyenda bwino pa chipatala paja. Chabwino anduna ife tuti kuthokozeni chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinje nthawi paneni imene yatithera koma mfundo zanu zotsiriza zamveka bwino lomwe ndithu kuti mutenge ma step amenewo kuti muthane ndipo tathokoza kwambiri abaloyi. Zikomo Jobe ine sentence bwana mwachidule kwambiri nkhani iyende motani kupita chitsogolo ine sentence. Zikomo izizi zipitirire monga tepempha akuluakulu atamapanga amene akuchita bwino adziapatsa poti mphatso kuwalimbikitsa komanso tipempheso akuluakulu ambiri kuti izizi zambiri azizidziwa abale awo aziloledwa kupita pa mzere muzipatala ngakhale wakudziwana ndi dokotala wina wake kuti no azilandira uthenga chero kwa abale awo tikumananso ndiza kuti zakuti china uthenga wathu ndopita kwa madokotala tikwamvera chisoni amene amachita bwino sapanga za ziphuphu kuti no mbiri yawo imapitsidwa ndi anzawo. Pachifukwa chimenechi tiwapemphaso iwowo ngati akunziwa anzawo amene akupanga izi kamene sakugwira ntchito yake bwinobwino amalowetsa anthu nthawi imodzi koma ndi anthu ambirimbiri iwowonso nawo atugwiritsa ntchito nambala anena anthu naija ya 332 kupanga ripoti chifukwa akuteteza mbiri yawo. Pomaliza kwa amene akupanga izi aganizire abale awonso kuti asakumanire mavuto ngati awa kumakhala ndi chikondi kukondana
kuzoti abale anga so apite kuchipatala kwina koma ndi madokotala ena. Tathokoza Jobe zikomo kwambiri. Innocent mwachidule kwambiri na iwumvetsetsa kati Innocent. I think ndipange extend mfundo imene amalizira Jobe ndiyofunika kwambiri kuti mabungwe amene amayang'anira madokotala kuli ma clinical officer kuli machani anthu amene ajawa ni mabungwe yawo akuyenera azitengenso pa yokha akhale empowered kuti azipanga flash out zinthu ngati izizi chifukwa ineyo I don't believe kuti madokotala onse ndi achinyengo ma clinical officers onse ndi achinyengo alipo ena abwino kodi abwino akulola kuti mbiri zawo zidzipa ifa cha ochepa chabe amene akusokoneza zinthu ngati zimenezi. So iwo ali ndi mabungwe amene ajakhale empowered adzigwira ntchito adzabweretsa anthu ajapoera kuwapatsa zilango tikatero I think anthu ayamba kuwakhulupirira mbiri yawo yabwino ibwereranso. Tathokozaso Innocent pamenepo ndiye pamapeta program yathu lero yakulinji tinali mzipatala zaboma za dziko muno kuunikira mmene zikugwirira ntchito zake. Munali ndine Elvis Sawawa. Amalawi kulinji no kulinji kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotira kuti baji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesti yaodeja yenda manji nanga ngani zonyatisa sikulijani kumboro bagani kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwazuka baji nanga atenzirediyo kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji